Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat lah, Bu lah. Alhamdulillah sangat sehat sekali. Sangat sehat sekali. Nah, biarpun bulan puasa, tapi kita tetap semangat kayak itu kalau, Bu. Iya, semangat pagi. Nah, semangat pagi. Nah, pian hari ini lawan siapa, Bu? Lawan Bapak Haji Abdul Jabar M.Pd. Nah, sidin ini rancak ceramah di masigit. Oh, rancak ceramah di masigit. Nah, cocok nih, Bu, untuk hari ini. Inggih, kita kan cocok banar. Itu bulan puasa kalau. Inggih. Nah, lawan jua tema kita hari ini tentang sahur urang Banjar. Itu kah? Inggih, sahur urang Banjar. Sahur urang Banjar. Memang lain kah, Bu, lawan urang selain Banjar? Sama haja kalau? Ai, ada lainnya, Bu ai. Apa tuh? Tapi karena memandirakan sahur, ulun bari pantun dulu pian. Nah, ayo. Pagar pohon sudah talalu rimbun, sadang dipotong lawan disasak. Buat cintaku lakasi bangun, cepat sahur sabalum imsak. Nah. Ulun. Jadi kan gasan cintaku ada jua pantunnya. Luar biasa, menambah semangat. Nggih. Kan mulai tadi kita aja nang bapandir, Bu Winda. Nggih. Jadi, Bu ai, hari ini kami memandirakan sahur lawan Bapak Abdul Jabar. Inggih. Jadi sahur itu termasuk salah satu kegiatan dalam agama Islam ya. Karena kalau menurut Koentjaraningrat itu kan budaya itu, unsur budaya itu ada tujuh. Salah satunya agama dan kepercayaan. Nah, masyarakat Banjar ini dominan atau yang paling banyak itu adalah beragama Islam. Oke. Nah, pada saat ini bulan Ramadan dan itu kita biasanya dalam bulan Ramadan itu puasa itu bersahur. Ya kalau, Pak Jabar. Nah, bujur. Nggih, basahur itu nang ulun tahu leh sama lawan sehur, sehri, sahari, suhur. Itu istilah di dalam Islam. Jadi aktivitas makan pada malam hari ya, supaya siangnya itu kawa puasa ya kalau, Pak Jabar. Iya, nah, supaya kuat, bila kada licuk itu awak. Nggih. Jadi hukumnya nang apa, Pak Ustadz Jabar, kalau nya nang besahur nih? Inggih, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in. Jadi amun kita mengutip lah hadis matan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatakan oleh Bukhari wan Muslim, ujar Nabi, "Tasahhuru fa inna fis sahuri barakah." Nah, jadi ujar Nabi, makan sahurlah buhan pian, karena di dalam sahur itu ada banyak barakah. Nah, artinya di sini kan susuruhan Nabi. Nah, kalau susuruhan Nabi ini karena kemudian di sini diumpati ada kemudian manfaat nang kita dapatakan, maka di sini termasuk nang sunnah. Nggih. Bahkan di nang sabuting lagi lah, mun pian misalkan kada sampat tuh nah makan sahur, paling kada jarnya Nabi itu makan kurma barang talu bigi lawan nginum, misalkan paling kada nginum sataguk barang. Nah, artinya Itu disuruh. Sahur jua lah ngarannya. Inggih, sahur jua ngarannya. Oh, artinya kalau sahur tuh harus makan nasi, kada lah. Ada jua, inggih. Oh. Jadi amun misalkan ngik ya bebunyi misalkan hanyar tabangun. Nah, kada sampat lagi bisa buai bemasak. Nah, maka masih bisa misalkan makan kurma aja, misalkan talu bigi. Atau misalkan ada paguni apa wadai kah, sang apa guguduh kah, misalkan udah enggak aja, misalkan dimakan ya lo. Nggih. Atau ada labihan bakas kuracit kah, bebuka tadi kalau jadi makan ya lo. Nggih. Kada basi lah kuracitnya tanggal. Nah, disimpan nih, boy, wah, ini ada kalau kulkas ini. Ayo, benar, kulkas ya kalau. Nggih. Kuracit itu kayak apa, Bu? Oh, kuracit itu nang putih begula tuh nah, Bu. Nah, gitu tahu benar. Anu putu mayang gue ngarannya. Nah, iya. Sidin ini orang anu, orang luar negeri, Pak. Oh, iya, kada tahu. Jadi kada tahu sidin lawan bahasa Banjar kuracit. Jadi putu mayang kalau orang bahasa Indonesia nang warnanya putih pina mengerucut anunya bentuknya. Oh, gitu. Ya, makanya mengarani kuracit tadi ya. Inggih, inggih. Lawan bersahur tadi nah, jadi kada mesti apa nih nasi. Nasi, inggih. Kada mesti. Jadi paling kada lah nang paling minimal banar nginum sataguk ya lo. Nah, nginum sataguk maka itu sudah cukup gasan dipadai sudah basahur ya kalau. Lawan basahur ini mengatakan bilang kita kok pina misalkan kada ingat baniat kalau, nah maka sahur ini batas batas jua sajur kita baniat puasa ya lo, karena amun kita puasa Ramadan lah kada ingat misalkan makan baniat. Nah, harau lucung. Nah, laparnya iya. Oh, ha. Anu, nya bahari jar Tuhan tahu haja. Tuhan tahu haja jar. Kalau kada baniat boleh lah itu. Nah, jadi niat ngintu lah paling kada tagaratak dalam hati. Nah, itu sudah termasuk niat jua. Nah, jadi walaupun kada diucapakan lah. Nah, ini basahur nih gasan puasa isuk Ramadan. Nah, itu sudah termasuk kada mesti dilapasakan, nah kada mesti. Jadi bisa aja di dalam hati kan. Nggih. Amun nang sabulanan tu pang, Pak, sudah baniat misalnya. Nah, jadi amun di dalam kitab Ihya Ulumuddin lah, misalkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Ghazali itu sidin mamadahi bahwasanya kada cukup baniat di awal Ramadan aja, walaupun ada mazhab nang membolehkan, nah, ada jua pang mazhab nang membolehkan. Cuma mun nya lain mazhab, jadi ada jua kan nang baniat di pamulaan puasa, nah ada jua, tapi kada apa-apa, kita kada usah anu nang pina balain-lain ya lah, artinya ada jua nang membolehkan kaya itu, mencukupi ada. Tapi mun ulun maumpati nang jar Imam Ghazali jeung Imam Syafi'i bahwasanya musti tiap malam. Nah, tiap musti malam. Walaupun ada imam tadi nang membolehkan, ulun kada ingat nah imam siapa nang membolehkan bahwasanya anu bisa haja misalkan baniat di pamulaan Ramadan sagan puasa sabulanan. Nah, ada jua handak anu nahap lagi itu dipakai ya kalo. Nah, nang puasa nang baniat sabulan tadi itu nah dipakai, kemudian nang tiap malam dipakai jua ya kalo. Nah, agak ngalih buai amun bebinian itu kan bisa kada sabulanan. Lawan jua kalau pina wayah garing han. Jadi kada sesuai lawan niat. Jadi hukumnya berpahala leh, Pak, leh. Sunnah ibaratnya lah. Nah, jadi mun hukumnya sahur ini ujar ulama itu sunat muakkadah. Nah, artinya sunnah nang disuruhakan banar, makanya ujar Nabi ini kan sampai munnya misalkan waktunya sedikit banar, anu nginum barang gitu, nah nginum banar supaya ada sampai jua anu besahur gitu nah. Nah, jadi artinya sahur ini nang pertama tadi sunat muakkadah. Kemudian banyak banar barakah, banyak banar berkah yang kemudian kita dapatakan matan sahur. Nang pamulaan banar paling kada kan ini tanda kita taat lawan Rasul ya Allah lah. Iya, mengikuti ajaran sidin. Mengikuti ajaran sidin. Maka ujar sidin, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Siapa nang mahidupakan sunnahku, maka itulah urang nang bujur-bujur cinta lawan aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Dan siapa nang cinta lawan aku, ujar Nabi, maka insya Allah lawan aku di surga. Nah, handak kalo kita berataan lah kira-kira takumpul lawan Nabi di surga, luar handaknya. Rugi banar amun kaya itu kada besahur. Kada sahur tuh adakah waktu afdalnya? Misalnya jam 2, jam 3, jam 4 kah misalnya toh? Nah, inggih. Jadilah nang disunahakan jua basahur ini mengakhirkan basahur. Itu Oh, paling hujung. Jadi dihujungakan. Jadi amun kawa itu ada urang batakon Nabi, "Oh Nabi, pian itu antara sahur lawan azan subuh itu kira-kira saapa?" Nah, ujar Nabi, antara sidin tuntung makan sahur lawan kuyan basubuh itu kira-kira membaca 50 ayat jar sidin. Oh, nah, makanya kemudian diterjemahkan sidin, terjemahkan orang wahini 10 menit gitu. Oh, nah, itu jadi bila pas tuntung makan, pas mangeek, nah itu waktu paling afdal tuh. Inggih. Nah, tapi kadang dulu jar pian tadi ngek, tadi imsak kah? Nah, jadi nang itu anu aja bahahati, jangan tapi ya tanda aja, tanda bahwasanya waktu afdal pas habis tuh ya waktu afdal. Artinya boleh aja masih bemakan-makan, banginum-nginum, karena nang bamandak bemakan-makan, banginum-nginum itu adalah apabila fajar sadik itu sudah muncul. Nah, mun wadah kita nih taimbau azan pang. Tapi pian kada kawa maumpati kaitu mun pas di wayah di Arab atau di Makkah atau di Madinah. Nya urang di situ jam-jam 3, jam-jam setengah 4 tuh ada jua azan. Azan. Nah, jadi ada azan urang nang pas jam 3 atau jam setengah 4 tuh ada. Ujar habar itu azan sagan membangunakan urang qiyamul lail. Inggih, nah, inggih. Supaya nang balum sholat tahajud supaya bangun tahajud. Nang balum basahur supaya lakasi basahur ya Allah. Inggih. Nah, mun wayah Nabi nang azan pamulaan ini biasanya patugasnya Bilal bin Rabah. Nah, nang terkenal tuh nah. Nah, itu Nang azan nang pamulaan nang masih malam tadi. Nah, kemudian ada azan nang kedua, azan Umi Maktum. Nah, azan Umi Maktum itu menandakan fajar sadik atau sudah tiba waktu subuh. Nah, munnya azannya Umi Maktum ini, inggih. Bilal lawan Umi Maktum lah. Inggih, pada masa Nabi tuh. Inggih. Nah, dan kayaknya sampai wahini paguni tuh ditarusakan. Mungkin pian waktu nang bahaji dulu tuh mendengarakan tuh ada nang azan pina sungsung banar. Iya. Belum subuh tapi azan sudah. Nah, itu berarti azan nang gasan maingatakan urang nang balum basahur, lakasi basahur. Ya, kalau urang nang balum bangun qiyamul lail, lakasi bangun qiyamul lail. Nah, kaya itu. Anu, pinanya nih di wadah Indonesia haja lah nang pina ada imsakiyah tuh tadi kalau. Nah, inggih di wadah kita. Di wadah urang langsung azan kalau. Di wadah urang langsung haja nang azan nang anu tadi pang, wayah Nabi tadi gin kadada jua nang bunyi mangeek nang sagan imsak tadi kadada jua. Cuma itu paringatan aja, paringatan. Oh, makanya ulun bilanya babunyi itu mengatakan anak-anak, "Nak, nak, nah 10 menit lagi nak ai, kada boleh lagi bemakan-makan." Nah, artinya kan ada pengingat, mun nang kada kaya itu kan mungkin timbul lucung langsung kena. Nah, artinya sawat jua misalnya munnya kita tabangun pas maengek tadi mungkin marandam urintal begini aja lah, kawa aja bulah masih. Nah, manguhop urintal kawa 2 menit ya lo manuhop. Nah, itu tinggal dimakan aja lagi lah urintalnya lo. Nya bariti urang banu rancak manguhop banu, manguhop urintal aja. Jadi ulun tasalah dahulu, dahulu tuh ulun kira bila hudah imsak kada boleh lagi makan minum. Jar abah ulun boleh haja, itu peringatan haja jar. Nah, hancap ai pulang minum ya kala inggih. Ternyata 10 menitan lagi, Bu ai. Ya Allah. Inggih, 10 menitan. Ada dulu pala. Tadi kan dipadahkan kan nang apa, mengakhirakan apa, sahur. Mengakhirakan sahur. Inggih, kaya itu kalau. Inggih. Amun kaya ini pang, Pak, misalnya kalau mahadang nih, mahadang terakhir, ternyata taguring, lalu kada basahur kaya apa, Pak? Nah, kalau kada basahur, berarti kan kada mendapatakan keberkahan pahala basahur. Tapi puasanya anu aja lah. Puasanya sah haja, salawas inya malamnya ingat baniat. Nah, tapi wayah dah kita nih nyaman pang. Mun nang di masigit wadah ulun haja lah. Nya imam tuh biasanya mamandu lawan jamaah nih. Anu, nawaitu ya sauma ghadin, ya habis sembahyang tak anu witir. Nah, habis witir. Jadi insya Allah munnya sampai tuntung lah, kada bulik bedahulu toh. Ya benar aja nang bulik bedahulu, jadi kada sampat baniat lawan imam ya lo. Anu kaganangan puracit. Kaganangan puracit. Pina mangiau banar ya. Nah, kaingatan pabukaan paguni banyak, lalu lakas-lakas bulik. Atau bisa jua sakit parut jua, jadi kita husnuzon ja lo, bisa jua orang sakit parut bulik dulu. Nah, maka anu mungkin waktu di rumah aja diingatakan. Ada jua orang lah madahi nang supaya nyata ingat ya. Waktu bah tuntung babuka puasa ti langsung baniat pulang isuk puasa, nah ada apa ya lo, boleh aja kaya itu jua. Inya niatnya itu malam kah atau sehari sebelumnya lakonnya? Malam, malam, malam. Malam kita tuh hitungannya kan tumatan imbah maghrib. Nah, itu kan hitungannya malam sudah. Ya, pananggalan kita kan imbah maghrib. Oh. Nah, jadi pas itu sudah masuk, itu sudah. Kalau di luar negeri penanggalan mulai habis jam 12 malam. Inggih. Lain-lain bedanya ya. Inggih, kalau kita tuh habis maghrib tuh pang, jadi itu pang penanggalan baganti. Nah, ibaratnya kaya itu. Inggih. Iya, maksudnya yang kesiangan tadi, Pak, anu begitu bangun kalau anu ternyata sudah siang lah, katakan kaya itu. Anu itu langsung baniat, langsung puasa selajur kaya itu kada apa-apa lah. Nah, niat itu gue batasnya ya tadi, anu fajar sadik tadi itu pang. Mulai habis maghrib lah. Inggih, mulai habis maghrib sampai fajar sadik atau azan subuh. Atau azan subuh. Nah, itu pang batas baniat. Bilanya lewat pada ngintu, untuk anu lah, untuk puasa wajib Ramadan, maka mayoritas ulama madahkan kada asi lagi niatnya. Nah, kecuali anu ai puasa sunnah. Nah, kalau puasa sunnah kada apa-apa. Puasa sunnah itu batasnya sholat asar. Nah, munnya puasa sunnah, misalnya lah, ai nang kaya Rasul kan bulik ka rumah batakun ada makanan bisukan ngini aja. Nah, kada dia jar Aisyah, mun kaya itu aku puasa. Nah, itu bisukan sudah tuh. Nah, itu puasa sunnah ya lo, puasa sunnah kada apa-apa. Puasa wajib Ramadan. Lain puasa wajib Ramadan. Nah, batasnya ada jua pang sampai asar tadi. Bilanya lewat pada asar kada sah lagi jua niatnya. Oh, nah, bila yang sunat tadi, Pak. Yang sunat tadi. Nah, kaya itu pang ujar buhan guru lah kira-kira kaya itu tentang niat ini. Ada jua Pak Ustadz Jabar ai, ulun mendengar guring sehabis sahur itu kada boleh jar. Karena kalau dari segi kesehatan mengutip Live Science itu bahwa Perlu 3 jam makanan itu turun sempurna ke dalam lambung. Nggih. Jadi kalau menurut Islam itu kira-kira guring habis apa sahur itu kayak apa? Nah, jadi inilah cocok lawan suruhan Nabi tadi lah. Nabi kan menyuruh mengakhirkan bersahur, ya lo, maampihakan bersahur tuh nah, supaya di ujung-ujung aja. Supaya apa? Supaya imbah bersahur tadi kada baguringan lagi. Kenapa jua jadi kada usah baguringan lagi? Karena itu waktu-waktu yang afdal sagan berdoa, sagan istighfar dan beribadah dan segala macam. Karena Allah mahabari bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh turun di waktu sahur tadi. Nah, artinya kan maksudnya di sini waktu itu waktu yang mustajab gasan kita berdoa, waktu yang mustajab gasan kita istighfar, waktu yang mustajab gasan kita beribadah. Jadi imbah sahur tadi kada usah baguguringan lagi. Anu, tarusakan aja. Lawan munnya guring bahaya jua. Kaina bisa basubuh kalandungan ya. Nah, timbul, timbul jar urang bahari itu kunut kakaringan jar. Nah, kunut kakaringan apa? Anu, apa, sudah jam 7 ari hanyar tabangun, lalu ai kunutnya kakaringan. Jadi harat banar jar. Apa aja anu udu sembahyang subuh maka tahan sampai ka duha aja, saya kalandungan banar. Kalandungan sakalinya basubuh sidin han. Lawan sahur inilah jua nang penting banar adalah sahur ini membedakan antara puasa kita wan puasa ahlul kitab. Oh. Jadi sahur ini aja salah satu pembedanya jar Nabi. Ya karena buhan ahli kitab ini kada bersahur. Jadi sahur ini bubuhan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja nang pakai sahur ini. Jadi khas gitu nah. Berkah. Sahur ini memang mulai zaman Nabi ya kalau Nah, kada hanyaran aja. Inggih, zaman Nabi. Oke, ayo, Bu ai. Kena kita lanjutakan, tapi kita berjeda dulu setumat lah, Bu. Inggih. Jadi, sudah mengenai waktunya lah, Bu Haji, lah. Inggih. Waktu sahur. Kemudian, Pak Haji, anu, amun bersahur tuh adakah nang kada dibolehakan lagi kayak itu nah, misalnya makanan kah nang kayak apa gitu nah. Ada lah. Oh, inggih. Jadi sebenarnya bersahur itu kan, imbah bersahur itu kita diutamakan untuk kemudian mengerjakan amal-amal ibadah ya lo. Jadi habis bersahur tadi misalkan ada masih waktu, kita baca istighfar kah misalkan, "Allahummaghfirli dzunubi ya rabbal alamin," misalkan banyak-banyak seperti itu, atau "Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni." Nah, banyak-banyak membaca itu. Kenapa? Karena tadi sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Quran surah Al-Imran ayat 17 lah, Allah menyampaikan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal mustaghfirina fil ashar," dan orang-orang yang minta ampun di waktu sahur. Nah, jadi kan artinya ini memang perintah matan Allah, memang dalam bentuk berita, tapi ini sebenarnya perintah, artinya banyak-banyak beristighfar sesudah makan sahur. Tapi apakah kemudian kada boleh sambil mangomel apa, sambil makan cumilan-cumilan kaya urang tuh? Nah, kada apa-apa, masih boleh aja gitu, selawas tadi belum orang azan subuh. Nah, jadi kada apa-apa sambil minum, misalkan kita habis sambil baca istighfar tadi bisa itu. Kalau belum sempat sholat tahajud masih bisa jua kan, sholat tahajud dua rakaat kah sebelum subuh itu kan masih bisa gitu. Nah, jadi itu yang kita gawi sesudah bersahur tadi. Bagus jua kalau dibawa misalkan tilawah Al-Quran, bisa jua, misalkan taulih salambar, dua lambar atau tiga lambar misalkan sambil mahadangi subuh, daripada kan kemudian kita kada memanfaatkan waktu nang terbaik. Nah, kita kan bila misalnya ada kadang-kadang orang ini kan mahadang, ini nah, ada promosi waktu ini nah, anu murah dan segala macam. Kita mahadang banar waktu itu, dan jam-jam itu kan kita manfaatkan banar. Nah, ini Allah memberikan waktu yang istimewa jua. Yaitu apa? Waktu sahur. Nah, sehingga jangan sampai kita kada maisi lawan hal-hal nang kira-kira bermanfaat gasan kita, khususnya bermanfaat sagan kehidupan kita di akhirat kena ya lo. Nah, kita ini kan handak membanyaki sangu ya lo gasan akhirat. Nah, itu. Lawan kan tadi nang nyata habis ke sahur itu sebaiknya, Bu ai, jangan guring. Ya. Jadi ini sesuai dengan apa yang kesehatan tadi. Inggih. Bila guring tadi, Bu ai, nang pertama maulah lamak awak. Di bahasa Indonesianya tuh obesitas. Oh, iya. Kenapa? Karena kita kada begawian haratan anu nasi itu di pabrik dalam parut. Nah, jadi mudik kelebihan kalori kita tuh. Lawan yang kedua kan bilanya guring itu asam lambung bisa naik. Nah, lalu sakit maag. Napa maka bisa kayak itu? Karena makanan di dalam asam lambung naik lagi ke tanggurukan. Jadi itu bisa sensasi panas di dada. Marga kita berebah. Jadi kemudiannya tuh takaluar ke tenggorokan. Iya, iya, iya. Nah, itu bisa maulah pulang gangguan pencernaan. Nah, gangguan pencernaan itu karena menghambat proses pengosongan lambung. Jadi bisa nang ngaran gangguan pencernaan tuh ngalih bahira. Nah, ujar urang tuh sembelit. Oh, sembelit. Kesulitan buang air besar. Nah, bisa jua memicu penyakit maag tadi. Nah, bisa jua memicu penyakit diabetes karena wayah produksi gula yang dari karbohidrat dan sebagainya itu wayah haratan guring. Iya, iya. Makanya kalau Pak Ustadz Jabar lah, bila wayah bangun tuh, napakah bedanya sawat taguring tuh? Badannya tarasa lamah, lawan mata itu mudik asa kada sigar. Inggih, asa ringkot jar urang ada. Nah, iya. Nah, makanya saran Nabi tadi supaya jangan guring habis sahur itu sesuai aja dengan ilmu kesehatan. Inggih. Heeh. Lawan jujur, mulai bahatan bahari, bila guring haratan subuh itu mencegah rezeki. Nah, bujur. Makanya jar urang makan tadahulu burung jar. Jadi hukumnya makruh ja guring habis makruh anu sahur tadi. Iya, habis subuh juga Nabi. Jadi jar penjaga digawi ibadahnya lawan jangan guring. Nah, bujur banar jar pian. Karena Nabi sendiri kan sidin guringnya itu guring kailullah istilahnya. Guring kailullah itu artinya menjelang zuhur. Nah, kalau menjelang zuhur itu memang diperintahkan oleh Nabi guringlah mungkin satumat sebelum zuhur, mungkin jam-jam 11 kah atau tangah 12 kah guring satumat. Tapi jangan jua anu salajur taguring, kada tabangun urang azan zuhur kada tulak misalnya. Nah, batasnya kan ke zuhur itu langsung bangun kemudian, nah, insya Allah lawan juga itu jadi mengupati sunnah Nabi kan, kita nitakan jua guringnya itu supaya karena dikuatkan ibadah malam. Nah, jadi bagus banar tuh. Lawan bersahur tadi bagusnya berniat kita saja aku bersahur untuk menguatkan ibadah puasa. Nah, dapat pahala pulang. Jadi banyak banar kemudian anu panen pahala kita di bulan Ramadan ini, makanya kita senang banar bisa bertamu ulang bulan Ramadan pulang tahun ini nih. Jadi, Pak, di masyarakat Banjar ini karena istimewanya sahur, lalu budaya kita itu ada nang ngarannya begerakan sahur. Nah, iya, bujur. Jadi begerakan sahur itu sebenarnya sudah ada jua sejak zaman Rasulullah. Iya. Kalau di Arab itu pelaku pergerakan sahur itu ngarannya Ajam-Jam. Iya. Nah, kalau di Kuwait itu Abu Taibah. Iya. Nah, jadi sahur itu memang ada di anu, begerakan sahur itu tradisinya bukan hanya di Banjar saja. Cuma caranya lain-lain. Iya. Cuma wahini kada tapi terdengar lagi. Ya, apalagi salawas corona nih, Pak Ustadz Jabar ai. Kalau ulun bahari di Kandangan begerakan sahur ini liwar raminya tiap malam, Bu ai. Jadi nang urang nang manggerak ini bahanunya sambil ada arak-arakan. Ya, ada Nah, musik. Bahanu pengantin nang mudik kaya bibincongan tuh nah. Oh. Ai, kanapa jadi bisa kaya itu? Karena bibiniannya itu disuruh bemasak, paksa lalakiannya disuruh jadi binian. Oh. Ii, jadi rami banar bahari itu. Tiap jam 2, jam 3 itu sudah kaluaran urang-urang nang begerakan sahur itu. Nah, wahini itu budayanya itu sudah mulai hilang. Mulai hilang. Mungkin di sini pang begerakan sahur ada lah, Pak Ustadz Jabar, nang kaya urang pukul kentongan sambil berjalan sambil. Jadi nang anu lah, nang masih ada begerakan, tapi pina sunyi pang yang tahun ini, kada tahu lah gara-gara aturan pengurangan pengerasan suara anu tuh kah. Nah, tapi di wadah kami ini alhamdulillah masih ada pang kekanakan begerakan sahurnya baduduncai. Nah, bahasa kita baduduncai kalau. Baduduncai. Nah, baduduncai. Baduduncai itu artinya gue mencatuk macam-macam alat tuh nah. Itu baduduncai ngarannya, mungkin ada panci kah, dicatuknya imbir kah, segala macam dicatuk. Atau kulit botol ya kalau. Nah, kulit itu. Kulit botol ya, tutup botol di anunya di paring. Ya. Nah, masih ada pang itu. Cuma Masih ada wadah pian di Sungai masih ada Andai di lah. Sungai Andai. Cuma mungkin saran kita juga bagusnya baduduncai atau begerakan tadi jangan kasungsungan. Nah, itu saran kita. Mengganggu urang guring leh, dua kali bangun. Guring nah kan anu timbul mudarat ke urang pulang ya kalo. Nah, jadi mungkin bagusnya mun handak jua begerakan sahur mungkin jam setengah 4 sadang kalo lah, setengah 4. 4 lah malam. Inggih, jadi mengingatakan lawan urang nang belum sempat bemasak, masih sempat bemasak, ya kalo lah. Nah, lawan waktu ulun di Banua nih kebetulan nih sama nih pada di Kandangan ya, ulun di Banua di Kandangan. Nah, waktu ulun di Banua jua kada cuma itu orang basudang bare balaladungan. Kayak apa tuh? Nah, basudang tuh nang paring tuh, nah, nang paring kemudian di lubangnya itu bisa baadu tuh antar kampung basudang tuh. Ngarannya kami nyebut beladuman. Beladuman, nah. Pian basudang lah, hei. Nah, sudang gitu. Nah, itu. Yang mendengar ini basudang mana bukan beda. Nah, itu berarti itu basudang. Wah, ini kan ada lagi jua kita basudang-sudang tuh karena memang oleh mungkin untuk keamanan dan kemudian untuk kemudian apa supaya jangan terjadi karena itu bisa meladum kalo tah bisa membahayakan kadang main dan bisa mudah kebakaran kan, jadi mungkin ini dilarang dan kegiatan itu tuh. Tapi mungkin anunya itu nah begarakan itu mungkin yang kita harapkan punya kawa setengah 4 sadang kalo begarakan supaya pas di waktu utama tadi ya, Pak. Kalau orang begarakan tuh ada lagunya lah, Pak? Nah, sebujurnya lah kalau begarakan gaya Rasul itu ya dengan azan tadi. Nah, dengan azan tadi masa Rasul. Nah, jadi itu pang yang kemudian dicontohkan Rasul itu melalui azan tadi, azannya Bilal tadi itu untuk menggerak orang bersahur kan. Nah, bagus juga sebenarnya, apa kalau mau lagu-lagu juga mungkin bagusnya lagu-lagu Islami ya, yang bisa kemudian mengingatakan orang lawan apa istilahnya Allah Subhanahu wa Taala dan meningkatkan cinta antara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam gitu. Nah. Ulun ada mendengar anu lagu nang dinyanyiakan bubuhan kakanakan haratan manggarak orang sahur. Samalam kata Ustaz Jabar itu asalnya mungkin dari lagu salawat. Nah, kan handaklah ulun nyanyiakan. Nah, siapa? Ui acil paman, lakasi bangun, waktunya sahur, waktunya sahur. Ui acil paman, nang masih guring, lakasi bangun, waktunya sahur. Panasi nasi, rupanya dingin sudah, Pak ai. Oh. Panasi iwak, yuk kawan-kawan, kita puasa, makan yang banyak supaya kuat isuk bagawi siaran ka RRI. Nah, itu sebenarnya lagu Banjar di apa gasan mangai orang sahur, tapi anu mau di kayak lagu salawat, Pak ai. Oh, kalau misalnya di Arab itu mereka begarakan sahur jua, cuma biasanya itu bahasanya itu juga bagus. Jadi misalnya ya niyaman kuman kuman lis sahur kuman, artinya wahai orang yang lelap tidur, bangunlah untuk sahur. Nah, jadi itu mereka menggunakan bahasa-bahasa yang indah. Kalau ada kita ini menggunakan bahasa Banjar tapi sambil balulucu. Nah, kayak tadi menyuruh mamanasi iwak lawan sayur. Nah, kalau Pas banar pang ujar tuh. Soalnya kan tadi iwak lawan sayurnya bekas dibuat dalam kulkas ya lo, lalu Iya, kemudian sadang dipanasi. Kada dibuat untuk mayang basi ya kalau ini. Nah, jadi pas banar dipanas tadi bujuran. Lawan waktu di kampung tuh ulun anu kaum lah istilahnya kaum masigit. Nah, saya kira kaum masigit itu baabsen sidin. Nah, diabsen sidin. Oh, jar sidin, anu nih bangun. Oh, ini bangun. Disambati sidin ngaran tuh ikut. Yang ngaran di banua orangnya kada lebih banyak kan jadi hafal aja sidin dia berataan. Amun di Banjar itu kan kada diabsen. Kada diabsen. Amun bubuhan RRI haja pang kawa diabsen. Ibu Ratna, Ibu Bapak Heri, bangunan ya kalau lah. Oh, jadi di Kandangan tuh baabsen lah. Ada ulun kaum nang baabsen tapi wahini kada ada lagi jua kayaknya pas ulun nang bulik samalam ti kada ada lagi jua karena beganti jua sudah kaumnya. Anak kaum nang anum ya lo itu kaum nang tuha dulu. Jadi berkembang waktu, jadi berkembang ada perubahan lah. Iya, perubahan. Jadi bahanu disebutnya Acil Iru sudah bangunan nih, sudah masak nasi ya. Iya, nah, Kawa kah kami menyerawi? kawin deh. Nah, kayak itu. Jadi kalau di kampung tuh dikulilinginya ya kalo lah, bila urang pina kadada igul-igul banyala lampu, begena inya ya kalo sampai tabangun. Tapi jar Pak Ustadz Jabar tadi jangan sampai kasawatan. Nya ulun suah jua mendangar, ih, pina ribut banar. Sakalinya ari hanyar jam 2, lawas banar lagi hanyar jam 5 kan. Nah, lalu marut guring pulang bisa salajur belum udah sakali bangun tuh. Nah, iya, kasiangan tadi akhirnya. Ya Tuhan. Jadi penting banar lah gasan kita berpuasa nih. Besaur tadi lah, Pak lah. Oke. Terus makanan-makanan tuh, Pak, mungkin adakah nang dibatasi kada boleh makan ini, kada boleh makan itu misalnya? Kalau dalam kesehatan itu jangan terlalu banyak makan karbohidrat, jangan terlalu banyak makan yang mengandung gula, yang manis-manis itu, karena itu kan bisa apa ibaratnya tuh diabetes ya kalo, Pak. Iya, iya. Nah, nang bagus tuh banyak dimakan protein kayak daging-daging, anu, iwak. Nah, terus anu lawan buah-buahan, lawan sayur. Jangan nasinya sagunung, iwaknya sahimpil. Nah, itu mudinya lakas rapat, lakas lapar. Tapi kalau yang beserat, nah, yang sayur-sayuran itu lawas kanyangnya. Karena itu dicerna ya kalo Pak Ustadz Jabar. Nah, tapi kalau yang sunnah Nabi sebaiknya itu seharus ada kurma. Nah, kalau dari segi kesehatan juga mun pas buka puasa paling jangan tapi minum es jar urang teh. Kalau siangnya kaina menggerenggang jar kehausan. Nah, jadi kalau ulun sendiri belum buka tuh ulun air hangat. Nah, kada mau ulun minum es. Kada nyaman jar. Nah, kayak itu pang sudah, mun handak nyaman ada efeknya, mun kada nyaman ya nyaman ada jua bagusnya. Ih, ibarat minum jamu pahit tapi gasan kesehatan, minum sirup manis tapi kada baik gasan tubuh. Nah, pilih mana tasarah haja pang ya kalo. Nah, jadi nang makanan nang gasan sunnah Nabi tadi ya kalo Pak Ustadz Jabar lah makan kurma. Tapi kalau dari segi kesehatan kita banyak makan nang beserat supaya terasa kenyangnya itu lawas. Nah, Iya, benar. Tapi Bu, nang ngaran sahur ini kan biasanya kan kalau makan, jadi orang tuh banyak apa nih mengkonsumsi misalnya iwak karing gitu kan. Di daerah kita tuh pasti kayak itu, Bu. Nah, kayak Tapi iwak karing tuh proteinnya ada, Bu ai. Oh, gitu. Nggih, lain jaka memakan uyah aja kan. Nah, iwak karing tuh ada juga proteinnya, cuman tinggi rendahnya aja lagi nang anu. Lawan kita nih kada baik juga nang pina asin-asin dimakan, kada baik nggih. Kalau pina darah pulang lah. Jadi mun wayah Nabi itu memang ada makanan-makanan nang khas tadi kayak kurma, jadi itu tadi. Nah, itu dan bagus lah, itu disunahkan makan tuh nang beganjil-ganjil. Oh, ganjil lah. Jadi kalau kurma tadi sabigi, munnya kada sabigi, asa kada cukup tiga bigi misalnya. Nah, kayak Jadi bini itu baik satu atau tiga leh paling. Dua jangan leh, kurang leh. Nah, jadi kurang. Diganjilakan juga. Diganjilakan. Tapi munnya handak, ujar Nabi, terbebas dari pengaruh sihir itu, maka bagus kalau makan kurma ajwa tujuh bigi. Oh, ajwa. Jadi, ajwa tujuh bigi. Talarang sedikit leh, Pak leh. Ajwa ini talarang pang sedikit. Nah, cuma itu kan bagus itu sagan sahur. Nah, kemudian kalau buka puasa memang yang disunahkan tuh rutab. Nah, rutab itu anu kurma basah. Oh. Ajwa tadi kering kah, Pak? Kalau ajwa tadi karing. Jadi yang basah itu yang mantah kah Ya, kurmanya? Pina agak mantah-mantah dikit, nah, pina banyu itu ada jua pang talarang juga sedikit, cuma itu yang disunahkan kan pakai rutab. Itu sudah kandungan airnya kan Masih ada. Jua, ada jua di dalamnya itu. Jadi itu bagus banar gitu. Lawan tadi bujur jar Ibu Ida tadi bahwa kalau kita makan sahur lah, kemudian buka puasa lah, jangan berlebih-lebihan. Nah, jangan berlebihan. Karena ujar Allah, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Makan dan minumlah dan jangan berlebih-lebihan. Allah tuh kada suka lawan orang yang berlebih-lebihan. Karena kalau kita misalkan berlebih-lebihan, misalkan sahur tuh bisa mengulir jua ke subuhnya, kakanyangan misalkan. Halo, tagaling akhirnya, tagaling. Kaya jar Imam Syafi'i jua kan, jar Imam Syafi'i sidin bakisah di kitab Ihya Ulumuddin itu. Aku jar sidin matan umur 16 tahun nah. Matan umur 16 tahun kada suah makan tuh sampai kanyang. Nah, kada suah makan sampai kanyang. Kenapa jar sidin? Karena kalau makan sampai kanyang, apalagi kakanyangan itu nang pertama pamulaan bisa maulah awak jadi barat ya lo sagan. Nah, nang kedua ternyata bisa menurunkan kecerdasan jar. Oh. Nah, itu mungkin perlu penelitian gitu. Itu ujarnya Imam Syafi'i itu. Kemudian bisa juga merusak hati ya. Jadi muncul macam-macam was dan segala macam dalam hati kita. Nah, karena kan dari segala macam makanan yang banyak dimakan tuh ada mungkin efek sampingnya yang karena berlebihan. Nah, lawan kemudian yang penting banar jua Imam Syafi'i kalau banyak makan dan kekenyangan tuh bisa mengolah kita kulir beribadah. Nah, itu. Ya, taguring tadi. Taguring, oh ya. Mengantuk. Nah, itu jadi Imam Syafi'i maksudnya kita jadi ya kita sesadangnya jua ya kalau ketika makan sahur, ketika berbuka puasa, nah ini kita sadangi gitu supaya jangan sampai malah memudarat lawan kita tadi. Nah, Pian suah lah Pak Ustadz Jabar ngalih bangun tuh. Mudinya kayaknya ambah bangun tuh handak mamadar dahulu. Ulun ada resepnya supaya langsung sigar mata. Oh, kayak apa tadi? Apa tadi? Anu, pian andak belimbing tunjuk di higa awak. Nah, pas handak sahur jamnya isap inya belimbing tuh tadi. Oh. Nyata langsung sigar lah, langsung sigar bujur. Amun pian kada percaya, Bu ai, cobai ja. Andak dua tiga bigi di higa awak. Jadi misalnya anu alarm misalnya nyen jam 4 leh, pian igut, pian isap, nah tabancalak mata pian. Kada patah lagi. Tabancalak kamasaman kah kenapa? Mau lah Pak. Mau lah Pak bila tabancalak guring pulang kada mau pasti sigar. Itu tuh resep itu ulun berikan bila mahasiswa ulun mengikuti kuliah mengantuk atau misalnya mengikuti ceramah agama ini kan apa setannya menggoda bener kalau begelantungan di mata supaya bebulik guring. Nah, kada baik bener kalau nah sediakan itu tadi belimbing tunjuk tuh tadi. Nah, itu nyata sigar. Ada pang di belakang rumah tuh tetangga coba tanaman di anu tadi itu. Nah, kawa diminta lima bigi ya kalau tahan seminggu. Banyak banar anu buahnya tuh nya sabapakul-pakul kalau buahnya tuh. Kenapa jadi kada terpakai sawat han? Kenapa kada lombok aja sekarang? Ai, kada tahan ulun amun lombok. Langsung aja segar gitu kan, pian. Amun balimbing tuh pian membayangkan aja gin taliur ya kalau. Apalagi pian anu igut pian isap tabancalak mata. Sambil lah silajur di higanya lombok bapirik lawan uyah. Nah, nyata banar sigar langsung memancok langsung besahur. Ya, langsung padih parut. Kada padih parut, baik begitu tiga isapan nah lain pian memancok sapiringan kada apa-apa. Itu ngarannya ikhtiar supaya mata sigar. Oh, nah. Iya, iya, iya. Jadi ini bujuran lah. Ini bebenaran, kada gegayaan. Ini sebuting lagi nah ulun nang batakunan anu Pak Ustadz kita nih. Anu, misalnya kalau kita tuh kegerahan misalnya lah pala, sebaiknya tuh kita mandi itu mandi setelah makan kah atau sebaluman makan kah? Besahur nih. Jadi memang yang paling bagus diusahakan mandi dulu pang hanyar makan. Jadi mandi dulu hanyar makan. Dan kita memang bagus itu diamalkan habis apa sahur tadi sungsung mandi bagus ya lebih dah. Memang di atas jam 12 malam itu bagus mandi. Nah, kada bagus itu habis maghrib sampai jam 12 malam. Nah. Makanya jar urang dengan penyakit apa mengatakan kan dia mandi malam mandi. Tapi di atas jam 12 itu sehat, Bu ai. Iya, oke. Lawan tuh bisa aja maulah jadi sigar tadi ya lo, Bu lah. Jadi sigar kita. Nah, kemudian tadi jadi nyaman jua, kemudian begawian-gawian segala macam kada mengantuk lagi ya kalau. Nah. Makanya budaya di luar negeri, di Amerika itu bila pergantian hari kita itu setelah jam 12 malam. 12 malam, ya. Jadi kalau berita di televisi luar negeri setelah jam 12 malam itu good morning. Ah, selamat baikutan ya. Kalau wadah kita bila subuh tuh kada mau selamat pagi. Karena kita nih tergantung kelihatan harinya jam kayak apa. Kada apa pina tarang kah. Bila bermula tarang, ai beisukan. Bila nyarak banar tangah hari. Kalau di situnya jam, jadi pergantian jam 12 ke atas itu adalah good morning. Nah, aturannya pandiran beisukannya berarti di luar negeri jam 12 malam. Ibu kada mendangarakan mulai. Magawi ir-ir ini kan kada ada jua. Ya budaya kan lain-lain, jadi memiliki keistimewaan macam-macam, sama-sama aja ya, ada kelebihan kekurangan. Oke. Jadi nang ngaran makan sahur nih Pak lah, anggap aja ini bekal ya kalau bekal gasan berpuasa selama seharian kayak gitu. Nggih. Iya, iya. Karena dengan bersahur itu kan menguatakan awak kita jua ya kalo. Iya. Kaya nang ujar Imam Sabazmi madahi, misalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam madahi bahwasanya kelebihan di antara makan sahur itu, ini bukan anu lah, Imam Nawawi ternyata, Imam Nawawi madahi dengan berakah makan sahur itu nang sangat jelas di sini itu menguatkan awak. Nah, menambah semangat orang nang berpuasa. Nah, ini jar Imam Nawawi. Jadi nyata jelas banar itu nang kelihatan banar tuh nah. Iya. Kan kelihatan orang nang pina lamah licuk. Nah, ini kada bersahur nih tadi jadi pina lamah licuk ya. Nah, kan kaya itu kalo. Kada ada sangu, Pak. Kada ada sangu. Nah, makanya bersahur ini. Nah, ini lah nyata banar kan budaya kita menghidupkan sunnah Rasul ini ya Allah, menunjukkan kecintaan kita lawan Rasul. Jadi mestinya kada cuma sahur aja pang, tapi semuaan aktivitas kita ini mun kawa itu kita umpati kaya apa cara Rasul. Karena makin kita maumpati cara Rasul, berarti menunjukkan makin cintanya kita lawan Rasul ya Allah. Nah, kaya buhan kakanakan wahini jua tuh, nang katuju Korea. Nya maumpati buhan Korea lah, macam-macam pakaian segala macam. Nah, maka buhan nang artis Korea ini kada mesti bisa menunjukkan ke surga ya. Kalau Rasul ini jelas banar, sidin menunjukkan jalan ke surga. Maka nang bagus kita umpati, nang bagus kita idolakan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk dalam masalah bersahur tadi, bersahur dan puasa kita ikuti bagaimana cara puasa Nabi ya kalo lah. Nah, kaya itu. Ulun rasanya kada suah selama ini nah, kada bersahur. Inggih. Inya model kaya terbangun dengan sendirinya. Nah, terbiasa ya, terbiasa. Soalnya jar pejabat bila kada bersahur liut ya kalo. Iya. Amun liut itu lalu ya bahanu orang tuh guring aja seharian siang. Padahal bulan Ramadan ini kan harusnya banyak beribadah. Tapi karena lamah liut tadi lalu guring aja. Hukumnya nangapa mun guring seharianan, Pak Ustaz Jabar? Sebujurnya guring itu tidak membatalkan puasa, itu dulu lah. Lawan jua kalau misalkan guringnya tadi niatkan untuk menguatkan ibadah di malam harinya, maka insya Allah guringnya juga ibadah gitu, seperti itu. Nah, tapi kalau diisi dengan guring aja maka rugi kan, karena banyak amaliyah-amaliyah lain yang lebih baik daripada guring. Nah, lawan guring ini jangan jua guring kemudian kada sembahyang fardu. Nah, itu nang perlu diingatakan lah, jangan sampai misalkan guring aja kemudian kada ingat lagi bazuhur, kada baasar dan segala macam. Nah, ini anu am, lapas am jadinya. Luput sama luput jadinya. Soalnya ada orang memakai tuh, Pak. Karena guringnya orang puasa adalah ibadah. Gitu. Kalau guring aja lah seharian. Lalu guring aja. Tuhan. Ya Tuhan, mudah-mudahan aja kita nih dikuatakan yang lebih jadi lah. Amin. Amun pian kada besahur, Bu Ida, perasa ulun pian kada kawa latik-latik. Anu pura-pura kada ingat minum aja kan. Iya. Lawan anu lah, amaliyah itu apabila misalkan kita dawamkan orang tuh atau kita biasakan, kan insya Allahnya tabangun sorangnya. Coba ya kena bila kita sudah mulai lah tabangun jam setengah 4 tiap hari. Kena sampai tuntung Ramadan, insya Allah kita masih tabangun jam setengah 4 karena sudah terbiasa selama sebulan kan. Bagus banar dilanjutakan itu kebiasaan salat malam lah. Nah, itu bagus dilanjutakan. Nah, karena Allah tuh menyukai sesuatu yang didawamkan. Nah, walaupun sedikit ya lo. Nah, kaya sembahyang tahajud tadi mungkin kada kawa banyak, dua rakaat barang. Cuma sembahyang rutin, ini Pak lah. Nang perlu ingat banar jua waktu bawitir tadi lah, kalau misalkan waktunya sedikit, kemudian tadi bulik badahulu waktu tarawih tadi kada umpat salat witir, maka nang penting banar itu adalah salat witir. Nah, jadi sembahyang witir ini lebih utama daripada sembahyang tarawih. Anu pang, misalnya habis tarawih nih, kita handak bertahajud itu berwitir dulu atau berusaha? Nah, jadi kalau kita sudah bawitir bersama imam tadi, berarti kada usah bawitir lagi, tahajud aja lagi. Nah, tapi kalau kita belum kemudian bawitir, maka tahajud, kemudian kita lanjutkan anu witir. Pokoknya witir sembahyang panutup kita. Nah, sembahyang panutup kita. Dan itu termasuk yang kemudian sangat disuruhkan oleh Rasulullah, yaitu witir. Punya kawa jangan sampai ditinggalakan witir itu, biarnya nanti. Hanyar tahu ulun, Pak, nang witir itu sangat istimewa. Inggih. Ulun selama ini nih modelnya tuh amun asa handak digawi, bila kada han, berarti memang sebaiknya salat penutup tadi digawi lah, Pak. Nah, mun handak nyaman, imbah sembahyang ba'diyah isya itu bawitir mun di luar Ramadan lah, pokoknya jangan ditinggalakan. Sehingga kalau misalkan kita ada lihat orang misalkan basembahyang sunat ba'da isya sarakaat pulang, nah berarti bawitir orang tuh. Nah, Ada tiga kah, Pak? Kada, hanya minimal satu rakaat. Oh, Nah, jadi boleh sarakaat aja. Ya boleh mun sarakaat ya kalau. Nah, makanya tadi mbah tuntung bersahur misalkan kita belum bawitir tadi, nah makasih ya gawi witir sarakaat aja kan tuntung. Itu minimal. Berarti tiga. Nah, kada, minimal satu rakaat. Minimal satu rakaat. Satu rakaat. Cuma nah rancak digawi kita tuh tiga rakaat. Nah, kita gawi tiga rakaat. Paling banyak 11 rakaat. Paling banyak. Nah, itu sampai 11 rakaat kan kayak gitu. Kalau duha itu dua rakaat minimal. Oke, delapan rakaat bisa, 12 rakaat bisa juga. Kada ada maksimalnya lah. Kada ada maksimalnya, nggih. Jadi dua, empat ya, kalau delapan, 12, nggih. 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 Baik, Bu Haji Uda, karena kita juga dibatasi waktu, nih, ngobrolnya enak nih sebetulnya kalau sama Ibu Haji Uda nih sampai 2 hari 2 malam tahan. Tahan kada beguringan. Tahan kada beguringan. Oke, jadi untuk sekarang kita akan akhiri dan mudah-mudahan kita berjumpa kembali di hari Senin yang akan datang. Itu kalau Bu Haji Uda. Oke, ulun beri pantun untuk penutup. Oke, silakan. Cinta bakarat nang kaya pisang, babuah sakali tatak di papan. Salamat sahur duhai sayang, mudahan kita bakumpul lagi tahun depan. Amin. Baik, terima kasih Bu Haji Ida dan juga Pak Haji Abdul Jabar, M.Pd., yang sudah hadir di studio di Pandiran Baisukan kali ini, dan kita insya Allah berjumpa kembali di lain kesempatan. Kita akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.